Laing'urak le Maa TV entasupa ena rishata kishukoki Enkai enashe tenkaraki enoto nikinyaakita aaponu atumo neeku kishukoki intae ang'as enashe oleng tenkaraki nisujitata Maa TV rishat pookin. Ang'as ashukoki enashe Maa TV ajo sinanu piilo alo aiteru tenkaraki ena redio enye o TV enye nayautua TV enye nayautua ena manyata. Ashe oleng. Yes. My brother tishipe tenkaraki enkata naijo ena. Ang'as aiteru ajo karibu oleng Maa TV enaang' ena. Ore Maa TV naa adolita oshiake naewuo aitoki anyorru oleng. Ashe oleng Maa TV enaang' ena naa keng'as ashukoki Enkai enashe tenkaraki ena naishoo ntae ena ng'eno ninyaakita ajo sininye keyieu sininye Maa TV enye naa ninye sininye olosho lang toolubot pookin nejoito Maa o Kenya pookin in general. Kara taa Masi Namayiana kayiolo iltung'anak toonkoitoi kumok, kayioloi ajo kara nkaranyani e Sambur. Ore enedukuya naa kang'as aisho enashe oleng ena kitesheni e Maa TV ashe oleng amu itadamutua entoki sidai amu ore duo oshi peeshomoita olorere dukuya naa ntiifini enye oshi enotito ashu wuejitin neelikiorie ilomon. Ashe oleng olaing'urani le Maasai TV, kaaji Nancy Milanoi naing'ua orkerenget lorkejuado, aing'ua ewueji neji Ole Polos, Kajiado West. Ashe oleng tenkaraki enkitoomono inyi naa kajoki irmaasai pookin karibuni naa pinining'o yiok. Shukuru naleng ajo amu ni mara kwanza pati Maa TV ni Wakristo Maasai pookin ne TV ang' ena kwa hiyo tata sana moro maasinda au maasani lazima pabau ene weni nyedo woi sidai nanu paji nadi toke ondela payakurai. Ayo oleng bro. Ore olosho le papa oyieyio amu atoning'o naa ajo ekiata taata ena TV naji Maa TV naa ekincho Enkai enashe papa le shumata amu metaa naa oshiake kiyieu TV enkutuk ang'. Aisupat olaitoriani olchore loltau lai, aisupat olaitoriani olchore loltau, aisupat olaitoriani olchore loltau lai, aisupat olaitoriani olchore loltau lai, aisupat olaitoriani olchore loltau lai. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.